Allin champusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani, qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kuna aparimusaykichis kay grupo Ñeq'e nisqata, imarayku paykuna wichachimunku huk mosoq video kanalninkuman, chayta uyarisunchis. Chantapis ñawiripsaykichis kay yachayta tarini kay Facebookninpi, huk yachay karisan sumaq qankuna yachanaykichis mayk'aqchus qallarinku takiyta, chayta ñawiripsaykichis astawan ñawpaqman kuna parlarisaqraq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Ñeque. Ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. Es por eso que vamos a verlo. También decirles que no es el único vídeo que han subido en el transcurso de este tiempo. Han subido varios vídeos. Lo que pasa que vamos a ir intercalando con todos los artistas que también han subido otros vídeos. Voy a leerles un poquito de su biografía para que se enteren quiénes son el grupo Ñeque, para que ustedes tengan una idea y así ya luego nos vamos a ir a ver el video. Dice, información adicional porque es en su página de Facebook que tiene esta información. El grupo Ñeque, Ñeque, Ñeque quiere decir fuerza. Nace ante la inquietud de poder formar un proyecto musical folclórico nuevo. A la cabeza de dirección de Jefferson Quiroga Ayoroa, se empieza a grabar el primer disco del grupo desde el 23 de enero del 2020. En Soria Records, Cochabamba, Bolivia. En este trabajo discográfico se incluyen el 90% de composiciones propias e inéditas de Jefferson Quiroga y dos recopilaciones en el camino de grabación de este trabajo. Se incluyen al grupo a Edwin León, vientista, quien sería parte importante y pilar fundamental en toda la producción de este primer disco. También participan Ramiro Taborga cámara, baterista y arreglos corales y técnico de grabación. Rodrigo Flores, arreglo de cuerdas orquestales y tema. Acompáñame, Cecilio Cuentas, percusión menor en tema Acompáñame, Wilson Vargas, bajo eléctrico, todo este trabajo totalmente desarrollado junto al ingeniero Luis Soria Marín, propietario de Soria Records. A la cabeza de dirección de Jefferson Quiroga, con el objetivo primordial de fomentar la cultura tradicional de Bolivia a través de la música folclórica nacional. Se incluye al grupo a Mauricio Fernández, Noé Daza, Luis Nava, Marco Carreca, Ramiro Sánchez, quienes son parte de la primera conformación del grupo Ñeque, teniendo como fecha de fundación el día 18 de febrero del 2021, puesto que ese día toma la forma del proyecto y nace a la luz pública. Bueno, ustedes si quieren leer un poquito más, ahí está un poquito más, si quieren leer, pues se van a la página de Facebook y ahí van a encontrar esta página poniendo Grupo Ñeque y encuentren ahí está la información. Ahora nos vamos a ir a ver el video. Niña, ¿qué tienes? Letra y música, Manuel Vargas Araníbar, Grupo Ñeque, Latiendo por este amor, Cantú. Es que se soñar, es tu sonrisa, niña, que me hace enloquecer. Estoy perdiendo la calma por no tenerte conmigo, por no abrazarte ni amarte hasta el amanecer. Quiero amarte, mi vida. Quiero hacer que se sienta. Y entregarte mi vida. Quiero hacer. Bueno, ¿qué puedo decir del grupo? El grupo es un grupo nuevo, como hemos leído, va a tener 2 años de existencia, pero al mismo tiempo yo puedo decir que en esos 2 años han ido subiendo cantidad de vídeos, tanto así en vivo como también en videoclip, porque cuando hay un compositor en el grupo no deja de trabajar, siempre están sacando canciones nuevas, siempre están cantando algo novedoso, se puede decir, y en este caso, pues cantando al amor, a una mujer, ¿no? A una mujer que su corazón late por ese amor, por esa mujer. También es evidente que es un grupo nuevo, todos jóvenes, eso es muy importante porque tienen larga vida todavía en la cual van a ir trabajando con la música. Aparte de eso, como ustedes ven, siempre ellos llevando su nombre mismo en su ropa y, aparte de eso, pues ellos mismos ejecutando muy bien los instrumentos que están tocando para que la canción al unísono con la voz del cantante se escuche bien. La voz es nuevo para mí porque los anteriores vídeos que yo he visto de este grupo cantaba el compositor. No sé si es nuevo, se quedará, pero yo creo que sí, porque además tiene una hermosa voz para mí, no sé si para ustedes, porque transmite mucho y eso es lo importante de un grupo. Qankuna llaqta masi uyarishankichis imaynatachus paykuna takirimunku kay munayman. Chantapis nini kay grupo iskay watayuq kanqa kay watawan, eh? Hunt'anqanku iskay watawan imaynatachus rikhurimunku paykuna takispa kay folclore bolivianuta nisqa. Chantapis noqa niyman imaynatachus paykuna takinku sumaq, tocanku instrumentos sumaq, imarayku paykuna yachankuña imaynatachus llank'ana tiyan kay instrumentoswan. Chantapis sapa uj sumaqta chaypi tocaririsan. Chantapis nini imaynatachus kay grupo takimun kay folclorenchista. Noqa nini llaqta masi, qankuna kay qhawarisankichis kay takiy runas kay watawan iskay wata hunt'arinqanku kay rikhurimusqankumanta pacha. Chantapis nini kay folclore imaynatachus paykuna ñawpaqman apaymunan kay takiy runas, cosa pacha imarayku sapa uj sumaq tocarinku kay instrumentosninku sumaq llank'arinku. Chantapis nini kay artista kay takiy runa imaynatachus rimamun siminmanta chay sumaq takin sunquman pacha chayachimun chay takiynin, imarayku kay takiy t'ikti kay khuyakuypaq, yachankichis imaynatachus uj qhariq sunqun t'iktirimun chayman hina ay askha munarikun warmita, chayman hina tukuy imatapis nimusan kay takiypi chay cosa pacha. Chayta uyarikusun sumaqta. Qankuna yachankichikña imatachus t'ukusqay munakuymanta. Kunan chantapis kay munakuy ancha cosa. Imarayku warmita munakun chika k'achituta. Chayta noqa niyman. Chantapis kay takiy runas kay puro sipas waynas paykuna ñawpaqman rinqanku kay takiywan astawan llank'aspa sumaqta. Y kunan qhawarinallapuni. Niña de trenzas negras, cuando tú bailas siento el corazón latiendo por este amor que poco a poco me lleva al cielo. Niña de trenzas negras, cuando me miras siento el corazón naciendo como una flor y entregándote todo mi amor. Eso. Hermoso. La quena. ¡Qué lindo! ¡Eso! ¡Arriba, Santo Surbo! ¡Con fuerza! Niña, ¿qué tienes que Esa tu sonrisa, niña, que me hace enloquecer. Estoy perdiendo la fe por no tenerte conmigo, por no abrazarte ni amarte hasta el amanecer. Quiero amarte, mi vida. Voy a Una voz refrescante, se puede decir, porque es, como le puedo decir, la mayoría de las voces que estamos acostumbrados a escuchar es muy diferente en el folclore. Esto es muy diferente. No sé si ustedes qué opinan, pero para mí me gusta. Me gusta porque lo siente, siente lo que está cantando. Cuando he hecho el coro también, el otro vocalista también otro ritmo, tiene otro, ¿cómo te puedo decir? Otro tono de voz, se puede decir, ¿no? No sé cómo decirlo, pero es diferente. Y eso gusta. A mí me gusta, no sé si a ustedes, pero la canción está muy bonita. El rasgueo del charango, de la guitarra, las quenas, las zampoñas, la batería, todo eso, pues, ¡buah!, llega. A mí me hace llegar. La canción me transmite mucho. Qankuna llaqtamas qhawarinkichis nini kay taki runa wajina takimun waj mosoq niman waj mosoq siminmanta lluqsimusan kay taki wajina. Ah, chay cosa pacha. Chantapis nini imaynatachus sapa uj chay ch'aqwakuta waqarichin, guitarrata waqarichin, zampoña, quenas, baterías, guitarra, chay noqaman chayarimuwan sunquyman imaynatachus sumaq takinku. Paykuna sumaqtan yachanku imatachus ruwasqanku kay folclorewan, ¿eh? Uyarinallapuni yakuna. Hacer que se sienta. Ah, y entregarte mi vida. Voy a hacer que tú entiendas a mi corazón. Niña de trenzas negras, cuando tú bailas siento el corazón latiendo por este amor que poco a poco me lleva al cielo. Niña de trenzas negras, cuando me miras siento el corazón naciendo como una flor y entregándote todo mi amor. Con fuerza, querido. Dime que tienes que me hace soñar. Bueno, qué hermosa canción. Espero que ustedes lo hayan disfrutado como yo lo he disfrutado, porque es la, a ver, tantos vídeos que hemos visto de Grupo Ñeque, es la primera vez que estoy escuchando a este cantante, que es muy diferente que al cantante que es el director, que tiene también linda voz que a mí me gusta. Es muy diferente, cada uno, el frescor de su voz es muy diferente de cada cantante en este grupo. Guau, y como ustedes ven, puro joven, jovencitos. Eso quiere decir que tenemos folclore, mucho folclore por el camino. Y muy importante, cada vez vamos descubriendo más grupos folclóricos. Gracias al canal Aini Estudios y al canal Ritmos Bolivianos que vamos descubriendo. Y al mismo tiempo, yo estoy muy feliz. Y así voy descubriendo más artistas para que ustedes también conozcan la variedad de artistas que hay en Bolivia. Espero que les haya gustado. Como siempre, voy a dejar el link oficial del canal del Grupo Ñeque para que ustedes vayan, se suscriban, comenten, compartan y den like y compartan con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqtamansi suyarisawankichis, noqa nini kay takiy runas, puro sipas runas, sipas waynas nisunman. Imaynatachus takimun kay takiy runa, noqa recién uyarisani, ñawpaqta, Chay directorpa rimamusqan gustallawantaq, pero paypata waqhina gustallawantaq. Chayman sunquyman chayachimun takisqan cosa pacha. Paykuna llank'arinqanku astawan ñawpaqman kay takiy runasman, chantapis nini sapa kuti riqsirsanchis waq gruposta, chantapis kay canal Ayni Estudios nisqa Ritmos Bolivianos chaykuna sapa kuti urqumunku takiy runas tukuy laya artistas kay folclorenchispa nisuman kay suyu Boliviamanta. Ichapis mana nuqa ñawpaq riqsirqanichu tukuyta, kunan uchkitaman uchika riqsisani, imaraykuchus yanapananchis tiyan tukuyta ñawpaqman kay llank'ayninkuwan rinankupaq, llank'ayninkuwan takiyninkuwan nisuman. Chantapis nuqa saqisaq kay linta canalninman qankunas rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, dar like qillqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq tukuy redes sociales ninkiman, chayman hina nuqa chayman hina yanapasun. Kay kamalla ama qunqaychischu mañamuy ima takiytachus uyarikuy munankichis. Kay kamalla waq video kama llaqtamasis allin pacha.